Anya laki din! Ay, buisit kon. Pir-pirgin na talaga ti aldaw ko day taam marimar. Nay, apay bakit? Agong uwit ka man ay. Talaga ama kong ungatak. Mahaybladak kadagita akaruba. Nang runa day taam marimar. Nagkalma ka laka di bakit? Bigbigat nga agong uwit ka. Sana nasaya day ta bakit? Di nakman pagkalmaan, tatalaga ang maditar aramidan day taam marimar. Anya iya tinaramid na. Agasam, binuras dan di bunga ti mangga nagdawa daw ijay arubayan na. Binuras dan kit mulak day tamang ka. Mala, ingkakitaan ngamin Kung nakaburasag da kita, tayo nakila ko dyan palingkay. Ay, una yun tayo nun unaan da kaw. Anya ti panagkunam lakay. Basitan din nabati, burasin ta, bunga ti manggata pa kay. Umanay day ta, ngaila ko ta. At ado mga medyo nagdawa-dawa yung arubayan da. Binuras tala ko maidin. Uy nga raw. Sana mabalinda ito ba kay? Ay talaga saan? Magibalis na mo da. Kasano ko mga gibales ita. Mang panuno ta. Manang, diyo ibusun da kita bunga ti mangga, tamang itugutak ije parlor me. Ay na, ado pa'y tinabati. Danag mun aya. Nabayagan ang kidkid dawan da iti beautician ko, ang mga alak iti mangga. Tati amuda, adamula tayo ang mangga. Ay, Mula day tati kaaruba tayo. amok ngamje nagdawa daw asa nga inispreya. Tapno agbunga si ka. Sinusuubak mo't tunggal agwalisak dita paraangan. Oh, ita, nagbunga iti nagado. Di ado ti porusenta. Maya, ti adamulan na, iti arubayan na. Ayun gayam. Kinita mo di mulam asaba? Wan katno nagbungan. Urayik laangan ang matangkanan tapurusan ta. At day luto ta bananak yung. Apay, sa dino ti papanantala kay. Nakasalikad mo databunang mo di tasikat mo. Basta sumurot ka lang kanikanyak ba kay? Ne, dito'y mo't inaladan itinagbaetan tayo kada marimar ti sursurutan ta. Bakay, makitkitam da itaasa ba? Ne, nagado ti bunga na. Maluluundan. Ikagdagdagaray. Tamang anod da makangagking ka. Anya ti aramidam. Basta buyayan. Agtalag ka kinila kay Mau. Ne, lagay. Umuli ka mo't hindi taalan. Guyudak na ito'y punti sa ba? Guyudak ko na. Alala kay. Apay aguyudang. Tapno agdawa daw mo dito'y parangan ta. Naidawa daw mun lakay. Nakasanggiran dito'y inaladan day tabunga ti dipig asaba. Bantayam, tainto numaloob. O may kwalay. Alang maaming. Uy na, amin. Tasmut lang yung inalada bunga ti mangga. Ang nagdawa daw, yarubayan na. Siya, pay, ti kunada. Joanna, umay ka man dito eh. Ay, agmigmig apang apay ayan. Basta, umay ka. Disturbo mo ti panagpapintas ko. Why, Nes? Kita day ta kaaruba ta Ni Lourdes? Saan ngagsagsagay say akaaruba ta? Kita ngamin Ha? Adamat kan kanan na. Mangmangan iti banana kyo.
Banana kyo iyamad dayta, tinudok. Banana kyo kung naktumad. Adda siguro nagisursur iti banana kyo, ket gimanta. Ay, dakas ti agparparik na kanyak. Anya ko matagparparik na ken ka. Jay lakit di mula ta adipig day jay. Ay, wen! Isunsamat dayta kang kananan. Ay, inkaman kitaan. Mapitaan, inakitaan. Manang Marimar, Anya tinakitam. awalan niya bunga timula tayo di peg. Among tinaramid na kita karuba. Indawa daw da iti arubayan da sa ba. Ininot da nga inala di bunga na. Nagibalas da. Isudan ti mangmangan iti bananak yung manang. Saanin adata? Sapay adda pa ila ijay amang mangan iti banana kyo. Kasla iranrantana nga ipakpakita ka data. Agiginura tayon. Saan tayon ngagkakaruba? Agkakalaban tayon. World War da itoy. Ilingtam niyo duma sa babakay. Nabalunag ang mapanagtrabaho. Apay, di mo kayat ti banana kyo. Nauma mo tin Isulaki di nga isumot tay. Iso nga gilingta ka may. Nakita da Marimar ken Joanna mangmangan ta iti banana kyo ket lakay. Amuda nga tan na mula da asabat inalata nga inarami da banana kaya. Amuda siguro na. Into no maminsan, amudan taon nasaan dang agal ala iti bunga ti saan damot amula. Ay, sa nga bantay day tabasura nga imbeling ta dito'y inaladan da Lourdes Manang. Maangot nan turay ta. Amunan taon. Manang, kasanungan no agunget ni Lourdes. Ay, kat agungot lata Sapay agungunget tamat. Nga po'y tinaramid da parang puros di bunga ti pigamula ta. Saan la pa ng puros, Joanna? Tinakaw da, jay bunga tidipig ta. Wen, tinakaw da. Agtatakaw da kita karuba. Anya da dyan nga angot pa kay. Wal nga rod lakay. Idi pa'y kalman ama ang angot ko. Nagbangsit. Nagbangsing agpaisaw. Ni. Imado pa yung tingilang. Ay, kita akman inton madamdama. No sa dino ti paggapgapon day di ang mading nga angot. Nakita nan manang. Nakita nan nagiti basura nga imbeling tayo naladan na. Kitaan taman, no? Anya ti reaksyon da. Oh, tayo no. Nakapanikasen. Di na mo ati pabasulan na. Kat no nagano tayo, akaruba na. Ang nakakita dito'y balay. Amunan samot at atati nagibilang. Apay ko man, numaamuan na. Kabutang mo. No kayat na, ha? Agpipinungot kami, ha? Diyak man lang kabutan. Pag tinulungan ta, ano ko Ha? Ne, awan mo ni Lourdes manang. Napan siguro na ngala iti walis a paglinis na iti basura. Ay kadagmalmalammat ang aglinis. Kinaan, nagsublimot ni Lourdes. Ha? Anya da jay guyud na? Nakasako man.
Inbalang na ijay arubayan? Ay, saan ang mapalintay tamanan? Maangot kung tibang si tinbalang na basura. Ay, saan ang mapalintay toy? Oh, apay ating magkaka. Aglalaban tayon. Umay ka manang, lumaban taman. Kunayo siguro, jak agibalas iti naramid niya. Hoy! Si kagayan tagibilbil lang iti basura dito ang bayan niya. Kat apay, da kayo matiim mo na anagibalang. Amok ada kayo tinagibalang iti da iti abasura dito inaladan me. Di ka man ang pagbabasol si Kalordes. Kunam lano asino ka? Wen, apay, ada pamaliknak mo? Ada kami tinagibilang dito basura? Kasapulan nyo pa iti pamanagnak? Katuan, ipakitam ti pamanaknak mo. Inosente kami, ha? Asino ti agus usar iti makeup kaskada cutex? Duwana. Kan asino ti agus usar iti curler ti buok, Agdagari ka na. Kuwagayam. Agpapada tayo itan nga adda na bangsit a basura anasken a malinisan. Saan yung aramiden ti banag asaan yung matakayat nga aramiden dagiti kaarubayo kada kayo? Imbag nga ron, saan kayo nagpinungot ba kay? Ay, dandan nga Sapay duwada, may sama nga ron. O, di ayaban ka, tapno tulungan na. Ay, diyan lakati makipimpinungot. Mangrugidan dagita akaruba amang kalaban kadata lakay. Ay, kitaglalaban tayo na nagkakaruba. Ay, kato na. Laban no laban. Ang nagriga mo no, dakap aba makaruba. Oho, isoda magayam tinangirugrugi. Rumbang kumadagita agkakaruba. Agsisin nakida, saan ko mga aga-apa ba kay? Ay nalakay, jak kasapulan dagita a klase ti kaaruba. Madantumot tel daw nga, kasapulan ta dagita akaruba. Ay nalakay, apay kumaakasapulak idangay. Mala, inakaw nagtrabaho ba kay? Ay gumatang ka iti sidaan ta Anyaya tigat mo agatangag. Makasidsidaak iti sinigang akarnit baboy. Mala, iso tigatangag. Umaynak mo tulungan nga agluto tani. Bisitam dagiti sumangpat. Kunak man kayam dagluto oray pa'y may saka. Kita man kit di, no kumpleto dagiti rekado dita. Anya, Ricardo? Kasapulan ti layakan bawang. Layakan bawang. Sibuyas kan paminta adda. Adda ang awan tilaya. Anya pa ti awan. Paminta, awan man. Ha? Kasano nga rod ang makalutuak no kurang mo ti rekado? Apay ngamin nga italaang nga imbagam. Kunak ano kumpleto? Ay, sapay addan dagiti bisitak madamdama. Ala, ingkan gumatang iji tersena. Sapay nagadayo dagiti kantina dito eh. Ay basta, ingkan. No awan la ti bisitak. Pakpakawan ti magmagna amapan gumatang iti Ricardo. Sapay nagputo ti panawen. Sayang, dagiti ginatgatan ko huway tining lotion. Sapay nakangingin at amat nga ron. Ay na, Joanna, mapmapan ti oras. Isupay ang maor-orasan na ita panagsasaom. At danton dagiti bisitam. Diyan kaya magmagnamapan gumatang iti Ricardo. Ita kantina. Nagadayo. Agas asok nita kusina da Lourdes Madama siguro ng luto. Makiplinastikan ako na. Mapanak dumawat iti Ricardo na. Parang at na.
Di nang siguro ipungpung. Magtuktukak man itiri daw na. Oh, naimbangal daw mo manang. Kaya't mo serbisan ka. O natagday takulot abok mo. Ken manicuren ka pa'y libre. Libre? Wen, awan ba yadam? Ikan naklang itilaya, ken pamintam ta kasapulan unay ni manang ko ngagluto iti karni. Nagiti bisita. Laya kan paminta? Wen, ikan na kun ta intuno Sabado, umay kaserbisan dito yung balayo. Jay basura nga'y. Wen, pagtutungtungan tayo tuday tabana gindod Sabado. Ikan na kun amanang, tapagrikado mi. Sige, mabiit na ang tenak mangala. Naimbag man ta nakapanawon amin dagiti bisitam, Joanna. Nagadot kinanda manang. Naimas ka nung amin tay lutom. Kat, kumpleto nga ro, direkado. Ay win gayam. Ada ka di pa nabati amakan. Kaapay, Inka manik ka ni Manang Lourdes. dayta karuba tayo akalaban ta? Wen. Dayta awan babain na nga agala iti bunga iti saan namot amula? Wen nga rod. Ay, pakawanam! Ni Lourdes tinangtig kanyak iti Ricardo nga inusar mo nagluto. Anya, di mawat ka kankwana? Diyak kaya ti mainita na magnaamapan kumatang iti Ricardo iti kantina. Talaga tayo. Nagngina ti way tining lotion ng susrek manang. Iso nga ikan. Ibagamaten peace offering mo. Peace offering? Ay, iba ba akong ti pride ko kadagita at tao? Inka kitin. Ani lang kitin dahil pride mo. Di mo apahin di karubam. Tawan pagtarayam. Nung maibusan ka iti Ricardo. Agyaman ak amarimar, dito inted mo amakan. Lakay! Lakay! Umay ka! Apay aya? Kita mo, inikanak ni Marimar iti naimas amakan. Ne, ay, thank you Marimar. Ay na, basit la abanag dayta. Umay kayong tukit di alita balay tagsasango tayo nga agkakaruba amangan. Ay na, da kayo kit di ati umay, taag pa Thanksgiving kami. Kaano dayta? Taumay kami. Wen, umay kayon to. Pasensya kayon amare, di ta basuraan na iwara di ta inaladan nyo. Bayan nyo, talinisan mi day takin nila kayo. Uray da kami mat kini Joanna. Agdalos kami mat. Kat, agigidan tayon ton ang aglinis. O, anya ngay timakunam lakay. Ay kit, wen na ba? Agigidan tayon ton. O, kaano tayo arugyan taglinis? Ibagayo ate Aldaw ken oras, Marimar. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.